Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anel at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Faisa Dagyo, Madeline Milo, Glenn Peter Sipe, Belinda Ramos, Cherilyn Herman, Josie Daguro, Marcelo Mago, Raiza Tugas, Kanyatsky Casey. Anak ko ani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Edgar Rulian family kan Concepcion family dita Barcelona from Leonora Bautista. Amin at Tagayakushi Therapy Center dito'y Alfonso Lista Ifugao from Hali, Mao. Lolo Generoso ken Lola Veronica Benedicto ijay barangay anak nagtipunan Quirino, Mama Hazel ken Papa Orlando Benedicto. Amin at taga P6 Duminatlo Campamento Difon Quirino from Rod Benedicto ti Fort Bonifacio, Taguig City. Makablaawan pa ni Ricky Mark Ekayan iti happy birthday from JM Almazan. Advance happy birthday kanikabsat ko Michael Castillo. Makablaawan pa da JD Gauson Gapit kan Juvelin Bauson Cariaga. Kastamot ni Auntie Lilian Barrientos Sabar iti Hong Kong from Lawrence Castillo ti Del Pilar Tagudin, Ilocos Sur. Gagayem ko adabing Bingaro ti Manila, LV Castro di ta Dubai, Marivic Sarte ti Macau, Helen Subia ti
Hong Kong. Lakay ko ni Hildo Sugitan kan anak ko Adame, Sheila kan Leslie from Juliet Sugitan. Shout out iti mundo kan Terrenal family ti Hong Kong, Taberna Vallejos family ti Vancouver, Canada, Mundo Bulda family ti Angad Baksil Bangged Abra, Mundo Taberna kan Alejo family iti Tangadan San Quintin Abra, Rapakon kan Alejo family ti Santa Catalina Ilocos Sur from Leniki Alejo. Makablaawan pa ida Gemma Frutas, Melanie Rumbawa, Linda Pasion, Jasmine Rivera, Mariel Gutierrez, Josephine Jose, kan Chofilu Kabael. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Anel at taga Isabela. Talo kami nga agkakabsat kat siyak ti may kadwa. Laborer iti may sa planta ni tatang ko. Kat ni nanang agtagtagibalay laeng ta iso ti mga asikaso kada kami nga agkakabsat. Makunak anarigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngamin, pasaray dumanon iti talo a bulan, sakbay ang makasweldo ni tatang ko. Iso ang makautang kamin, sakbay adumtan ti sweldo na. Siyak ti makon ko na a black sheep ti pamilyami. Gapu iti ado akalukwan ken pakaibabainan nga impaay ko iti pamilyak, sipud pay ubingak. Sapay ko tamapili mat ang maidrama ti padas ko, taamok ang makaipaay adal kadag iti padak adumdumngag iti YouTube channel yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adaak pay laeng iti elementarya, Manang Emmy. Nel, anak, mapan ka man pa'y umutang iti bagas kan masida iti istor ni Nana Inga. Ha? Apay nanang? Awan man may gatang iti kanan tayon? Saan pa'y ang nagsweldo ni tatang nyo? San abale, taapaman ang makasweldo, agbayad tayo matla adagos kadagiti na utang tayo. Apay nga asyak man ti mapan umutang nanang. Adarod na panan ni manang mo, iso asikan ti mapan. Kasaritam anaimbag ni Nana Inga. Amangan no agungot tumanan no mapan tayo umutang nanang. Saan mat siguro anak ko? Taagbayad tayo mat, apaman ang makasweldo ni tatang mo. Sige nga rod nanang. Padasag no pautangan na tayo pa ni Nana Inga. Mabalin ka no ti umutang iti bagas kan masida ko na ni nanang ko. Hanya, umutang kayo manan. Nagatindog man ang tilistahan nyo dito'y tersinak. Pasensya kayo kanon, nana. Saan pa nga min ang nagsweldo ni tatang? Nga magbayad kami ka no adago sa paman nga dan kwartami. Hay, kanayon mo't lakit din nakasta. Hay, kakaas iti biyagyo. Uray kasano ti panagagawa ti amayaw. Awan lata. Nakasanaw, si kansa mo't ti malas iti biyagyaw. Ha? Apay amas daw ka? Saan aya permiti kinalukom nga ubeng? Awan lat di mo mararamid apakaibabain ng ti pamilyayaw. Mapan kalagay ayam, makadisgrasya ka pa'y. Hanya nga tinapasama ki dyan na uram akalapaw dyan kasinsinmaw. Gapo iti panagay ay ayam mo iti pospuraw. Anak, nagadun timbagpagana, naglayang asumaw. Dahil ti bagbagak, nakaububingan ka pailaang, nakadadun ti perwisyo nga impaay mo iti pamilyam. Iso aday ta, uray kasano ti aramidan ti amam agtrabaho, agregregat kayo lata. Nana Inga? Mala, ibagam, noon niya ti utangam.
Taikan ka! Ngam ibagam ka ni nanang mau nga agbayad kayo adagos. Apaman ang makasweldo ni tatang mau. Nana. Ay, awan yun. Di kay aglamutan. No awan to'y tersina apagutangan nyo. Kamaudyanan na bakit? Nagsweldo kami matlangan. Ay, agyaman naklakay. Talagang awan iso amin ng diti balay. Ultimo isa ang abagas. Ay, kat nangalaan yung aro diti inluto yung ita amalam. Imbaon ko ni Nel, anapan imutang iti tersena ni Nana Inga. Bagas kan masidati impaalak. Imbagamot kit din ni Nel nga agbayad tayo adagos apaman ngagsweldo ka. Naimbagman ta nagpautang pa ni Nana Inga. Naurnungan tayo manan iti utang iti tersena na. Sana bale, tagbayad tayo mo tadagos. Mapanak to iti tersena na inton bigat. Tabayadak aminan nga utang tayo. Tapno addan to manan pagtarayan tayo, inton adda kasapulan tayo. Wan bakit tani? Kababainan. Sapay da taon ti pagchichismisan dagiti karuba. Gapoy ti kinaloko ni Nel nga anak ta. Ay, diak man amo di ta nga ubing. Nakaro ti kinaaliwagwag na. Uray ko mano saan ang makaaramid iti madi. Sa di naman nindayan na aya. Napan ka no na kiayayam. Sigurado na lang awan man ti aramidin na abasolan. Tano saan? Talaga abas nutak dahi nga ubing. Bakit? Nalam ka, DJ kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, awan din nalalak lakay. Apay ko mga alaak ngay, kat adamot intod mo kanya kakwarta. Kun amok amasapon mo day iti papan mo iti trabaho. No di mo inala. Sino nga? Agore ka. Ayan ni Nel. Rimwar, ang mga nadalaan di takaaruba. Ne, aday tamot gaya man. Nel, agawa am ti umasidag ditoy. Apay ka di, tatang. Agpudno ka kanyak. Sikati nangalay ti kwarta iti bulsa ti pantalon ko niya. Ha? Ibagam no inalam, Nel. Tapno saan tayong agpipin na basol di ti balay? Agpudno ka, Nel. Sikati nangala? Uwan, tatang. Siyak nga rod. Anya? Agala ka pa yan iti di mo kukwa. Amom ka di pa nagtakaw day ta? No sa bali at tao tinangaramidam iti kasta, sigurado nga ipabulis da ka. Apay at tinakaw mo ti kwarta ni tatang mo. Ingatang ko iti kan nagbayad ti panagayayam ko, nanang. Anya, adamot makan dito balay. Sa bali mo ti magatang ijirwara, nanang. Kasano, no dumawatak kada kayo, agungot kayong mat namin. Saan arason day tatap na agtakaw ka, Nel? Talaga ka di ka nagbalbaliw? Nakaubingan ka pa'y lang nang nagturod ka nga agaramid iti kalukwan? Kaya't mo, saan da ka napagadalan? Tapno saan ka namang ibabain? Ha? Sana, tatang, kaya't ko tagadal. No kasta nga rod, baliwam tinaalas nga ugalim. Sana kasta ti panang padakkelmikan ka. No saan ka pa'y lang agbaliw? Talaga pagsardingan kalaangan nga agadal.
aramid ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Takawak iti kwarta ni tatang ko. Nang runa no adda apalak nga ay ayam, dagiti ka ay ayam ko. Adda pa di aksidente na puurak ti kalapaw di kasinsin ko, gapu iti panagayayam ko. Iso nga ibagbaga dagiti kalugaran mi, asyak kano ti mangipapa ay ti malas iti pamilyami. Adu ti mangmangag ko nga agkakasakit asasawan dagiti kalugaran mi manang. Ngamdya kon imbagbaga kadananang, nang runa dagiti sasawan ni Nana Inga, no kasjay ang mapanak umutang iti tersena na. Amin dagiti agkakasakit nga ibagbagada ket jak imbaga ken ni nanang ko. Ayat ko laeng nga adda mautang ko akanan mi. Takas na kunakon iti damo apasat ti surat ko, kanayon a madelay ti sweldo ni tatang. Iso a maururnungan kami iti utang, sakbay a makasweldo ti amak. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, adda ak idin iti high school. Naggapuam si Kanel. Saan ka kanumanan asimbra ki eskulaan kuna ni manang mo? Napanak na kitrabaho di talon ni Mang Ben, nanang. Anya? Nagbababala nga rudan ti gradong agkara-absent ka pa'y? Sayang mo't niya mintitangdan kong agtrabaho, nanang. Iso pa may nayon iti allowance ko di eskulaan. Nga mabaybay amutan ti panagadal mo. Sapay dandani kan agturpos. Di mo latultuladan ni manang mo. Kanayon nga da honor na. Sanak mo't niya min analayang akas ka ni manang, nanang. Kasano kat lalao kam iti kalukwan ti panagadal mo? Saan mo't Saya atom ti agadal, no kayat mo ti agtuloy iti kolehyo. Day talaang ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Ti panagadal yo. Iso nga ikarkarigatan da kayo apagad-adalan nga agkakabsat. Di ka agdanag, nanang. Sigurado nga agturpusak iti high school. Lakay, dandanin agturpos iti high school ni Nel. Huwag nga rod bakit? Duadan ton ka ni manang nangaday ti kolehiyo. Kabaalan tapay nga taapagadalan ida. Sigurado amarigatan ta no kolehiyo dan adwa. Pudno day ta nga imbagang bakit? Kayat kumata makaturpos ni Nel iti kurso akayat na. Ada si ti Diyos. Kabaalan tamot nga ta. Pampanunutot nga rod, no kasano ang makatulong akken ka. Itataad pa'y panawan, sakbay nga agkolehiyo ni Nel. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko ti agabrod lakay. Tapno mapaglepas ta dagiti anak ta. Kan makatulong akken ka. Tapno sumaya at mo't basit ti panagbiag tayo. Sigurado kay ti dayta desisyon mo? Wan, aging nga dapay panawan. Dadakkel mo tan dagiti anak ta. Saan kan amarigatan ang mga sikaso kadakwada? Kabailandan dagiti bagbagida. Tinasaya at bakit? Panunutom anay bagday tangaramidam. Saan ka alapdan itanyaman na planom? Ngam kasi tinakunakon. Panunutom anay imbag.
Saysayatom ta agadal Nel. Panunutom ti sakripisyo ti inayo di abroad. Uwan tatang, dandani nga rodon graduation mi. Sayang, saan na maka-attendar ni nanang iti graduation ko? Ti importante, matungpal ti arapaap na makaturpos ka. Tapno makapagtuloy ka iti kolehiyo. Sikat ti pampanunutan di inam. Sa nabali dagiti kakabsat mo, taam muming agad adal da na imbag. Talaga nga rod nga agtuloy ak iti kolehiyo, tatang? Nel, iso nga rod ang nag-abroad di inayo, tapno da katulungak amang paadal kada kayo. Kaya't nang agbalintumot ang napintas ti masakbayam. Tatang? Iso nga idyam ko man ti barkada, kan aminen asaan ang nasayat nga aramid. Igaad mo kit di ta agadal, tapno saan ang masayang ti sakripisyo ti inayo, ijabal lasiw taaw. Ni nanang tumawag. Hello nanang, naimbag tayong mawag ka. Talagang awagan ka anak ko, takayat ka kablaawan iti panagturpos mo. Happy graduation, Nel. Agyaman ak nanang. Sayang, saan yun anay matangan ti panaggraduar ko iti high school? Ay na anak ko, uray awanak dita, umanayan apakaragsakak ti panagturpos mo. Sapay ko matagtultuloy ti kinagagat mo nga agadal anak ko. Arapaap ko nga agbalin ka asiman. Anya? Siman ko na yun, nanang? Kabalak nga taday ta, kat sa anak mo't ana sariri takas ka ni manang ko. Mamati ang akabaalam, basta ipasnat mo ti agadal. Suportaran ka, Nel. Agyaman ak nanang. O sige, no day ta ti kayatyo, ikarigatak nga rod. Saan nga ta nagastos unay ti kayatyo nga dalo ka kurso? Isungarod nga daak di abroad, tapno matulungak ni tatang yo amang paadal kada kayo. Basta ikarim nga ipasnat mo ti agadal. Para mo't la iti masakbayam ti pampanunutan mi kan ni tatang mo, anak ko. Sige, ikarigatak nanang. Katagyaman nak iti panagtalekyo kanyak. Oray na gadon nakalukwan ti naaramid ko, manipod kaubing ko. Sandak apulo sa binaybayan, wano tinalikodan. Gaputa na patag kayo nga anak mi kada kami. Iso aday tati kanayon nga imulam iti panunot mo, Nel. Wan nanang, namnamaan nyo dayta. Agannad kayo dita nanang. Patpatgan kayo unay. Madama nga dak iti high school, idi na pa nagtrabaho iji balasiw tao ti inak manang Emmy. Kayat na ngamin ti makatulong ka ni tatang, kan kang runaan na, kayat na makapagtuloy ak iti kolehyo, taday ta ti tarigagay na. Nagturpusak iti high school, kat nagenrolak iti kolehyo. Engineering ang mainaig iti barko ti inalak a kurso, takas na ko na ni nanang, kayat na nga agbalinak asiman. Gaputa dayo ti balay mi iti pagadalak, kapilitan ang nangalak iti abangak tapno sa anak amarigatan.
Kat idinapanak nagdalos iti pagnaudak, sakbay nga umakarak, napasamak ti jak pulos ni namnama apagteng. Akong dito abanga kapag naidak, kabayatan ti panagadal ko iti koleyo. Pasit lang dito asilid, ngam napintas. Makapasalibu kagrik na dito a lugar. Nagmayat ngamin ti pulo iti angin na sumrak. Iti kanito nakalukat dagit ti tawa. Rugi akon adalusan dito a pagyanak. Anya tinat naganadalapos ko. Libro. Apay nga dakasta dito pag... Ha? Nailukat ti pinanid day ta libro anat naggapoy ti pulo iti angin. Pidutok man day ta libro. Ha? Anya to'y nakasurat dito libro. Ayatan ti Apo. Ha? Apay akas ti tilinaon dito a libro. Ni? Daan gaya mabiblia dito eh. Tsak nakita adagos. Tamalaksid adaanan. Nakataptapok pa eh. Pamatagak. Tapmay katitapok na. Kalpasan na. Ikabil ko lang dito silid ko. Tapno at danto basbasak. Hello, Nanang. Naimbag tayong mawag kayo. Kailiw kayo una yun. Kumusta ka ngay anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't, Nanang. Main enjoy ko ti kursok. When gayam, Nanang. Insamirak pa'y tinag-enroll iti Bible School. Ha? Kasta ka di anak ko? Ni, amang ano awan mo't inanamon? Di nakbagdanagan, Nanang. May saday ti amang mangtad inspirasyon kanyak. Tapno agadala ka na imbag. Ken tapno magunod ko ti arapa apyo para kanyak. Ay na, nagsayaatan ngay. Talaga nagbalbaliw ka na namin pinsan. Sabalin di sigud anel nga ibagbaga ti kalugaran tayo analoko. Kan awan to ti maragpat na itibiyag. Kaya't ko paniknikan kadakwada nagkamaliday ti panangipapan kanyak, Nanang. Naitanam amin iti panunot ko dagitag kakadakas kain sa usawang da. Manipod kinaubing ko. Kat day ta tinangtad kirad kanyak. Tapno aramidag anasaya ti biyag ko. Kastamot ang ti biyag yu a pamilyak. Ikarik, Nanang. Ipaayan kayo iti ginawa. Nel, anak. Iso nga pa man na makaturpusak. Agsapulak adagos iti panggadak. Kat pagawidan kayon tumaten. Ag for good kayon ton dito Pilipinas, Nanang. Agina na kayo matan. Kaya't ko nga enjoyin niyo mo tanti biyagyo. Da kayo ka ni Tatang. Agyaman na anak ko. Itapay lang, napalalo aragsak kon. Ta saan kami ang nagkamali ka ni Tatang mo, anang paadal kan ka iti kolehiyo. Saan na pulos, Nanang? Kat pagyamanak unay day takada kayo. Nagdakkel at tulong ti panagtalikyo. Kastamot tanti suportayo kanyak kan ni Tatang.
Nel, anak, kablaawan ka iti panagturpos mo. Agyaman nak tatang. Ang amom, Nel. Talaga na sorpresa ak anak ko. Kunak no kadwaan ka lang nga umuli ti stage tapno alam ti diplomam. Talaga na sorpresa ak tanagado ti awards anagunod mo, Nel. Impagarup ko idi no pamagusto lang kaninanang mo. Iso nag-enroll kay ti kurso akayat na. Hanggang talaga gayam ngay pasnak mo tinagadal. Tatang? Kanayon da kapaymot nga ikumpara iti kanimanang mo. Nang runa iti elementarya kan high school kayo. Tapagpasalang dagiti gradom. Ngam ka ba alamot gayam no talaga nga ipasnak mo ti agadal? Nagbalin ngamin nakarit kanyak dagiti ibagbaga dagiti kalugaran tayo idi. Asyak ti mangi papay iti malas iti biyag tayo. Iso apulo sa saan tayo arumang ay. Ken dakala katulungan kiti panagbalbaliw ko ti panagbasbasak akanayon iti Biblia na sarakak iti boarding house ko, tatang. Anak, kastamot ti panagatendar ko iti Bible school. No kasta nga da bakante nga oras ko. Maragsakan anak ko. Tanasapa anak kapagpanunot ka. Kat mamatiak. Kastamot unay ti ragsak ni nanang mo. Nga oray no saan anak kaawid adimar ay iti panagturpos mo. Sagot ko dahi tabaligi kada kayo ko ni nanang, tatang. Ikarit nga ramidak ti amin. Tapno maipannakaldak nga anak yo. Katnam na mahal ka saan pa anala daw ti amin, tatang. Saan anak? Tinapatag kada kami kan ni nanang mo. Katagbalin anasaya ti masakbayam. Maadaan kay tinatalgad at trabaho. Tapno marugyam mo tin aplanwan ti maipapan iti biyag mo. Tatang, amin nga arapahap ko kat karaman kayo pamilyak. Ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Hello, nanang. Naimbag ta imawag kayo. Awagan kayo kumankat. Excited ak namin amang kablao kan ka anak ko. Kasla kaano laeng idi nagturpos ka iti high school. Ngam ita, nagturpos kan iti kolehiyo. Kamaudyanan na, natungpalan tinabayagan nga inkarkararag ko iti Diyos. Ama katurpos ka iti panagadal mo. Tapno sumaya at tutibiyag mo iti masakbayan. Gapuday tayo iti sakripisyo yo. Ken, saan niya pa nang talikod kanya ken ni tatang? Nga uray ado tinaaramid ko pa kay babainan nyo iti kalabas. Gaputaam mo mi adumten to ti aldaw, ama kapanunot ka anak ko. Iso nakigasang-gasa tak dito'y balasiw taaw. Ket saan kayo paayon, nanang? Sapay la ko ma, tamakasapul akadagos iti trabaho. Kalpasan na mailepas ko amin nakasapulan iti panag-apply ko. Ikararag ko iti Diyos. Asapay la kumata kanayon at arabayan nak. Matungpal amin dagita nga al-alma ng anak ko. Basta buyugam tinapas nagkakararag, ken determinasyon ti amin akayat mo nga aramiden. Agyaman nak nanang. Kayat ko. Apaman na maddaan ako ni tinatalgad at trabaho. Agawid kayong tumutten. Tapno makainan na kayon. Iti kasta. Agdeden na tayo manen. Tatang, napinta sa damag. Adan na awat ko nga awag iti may sa kumpanya nagaplayak. Agpaiso, anak ko. Wen tatang, kat may sa dadya kadakkelan nga agency dito Pilipinas. Ay na, nagsaya ateng nga anak. Mangrugin amay paaykan ka dagiti parabor ti Diyos. Wen nga rod tatang, kat pagyamanak unay daytay ti Diyos. Siguradwag arumang ayon ti biyag tayo tatang. Katamo ka maragsakan mo't ni nanang. Apaman ang maamuan na dito adamag. Kaano nga rin ti pa nag-report mo, anak ko?
Mapana ko ninton bigat tatang. Alangarod, lalaingom Nel. Amok akabaalam ti amin nga ipatrabaho daken ka. Ikarkarigatak tatang. Katapaman niya agbalinan nga stable ti trabahok. Pagawiden tayo to ni nanang. Husto mo ti ado atawan na naging nadayo kayo para kada kami ngagkakabsat. Siya kung ti mangituloy ang mangipaay kadagiti arapapon tayo tatang. Panawin mo ten. Tapno agdaden na tayo manen asang kapamilya. Napagasatan na kanaawat iti nagaplayak at trabaho manang Emmy. Kat daydin tinangrugyan ti panagbaliw ti biyagmi asang kapamilya. Ado tinasdaaw akalugaran mi, tadida namnamaan akabaalak ti agbaliw, kan agbalin amaysa a professional. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadagiti nangumum si kanyak manang, taamok ababaan iti kastoy akapanunutak, ad-adupay ti ipaay ti Diyos aparabor kanyak. Nag-for good mata ni nanang ko dito Pilipinas, iso nga agdadan na kamin. Babaan iti matagtaggadak na ipaaramid kon ti balay mi. Nakaibangon akmatan iti negosyo nga iso itan ti imatmatunan ni nanang. Nakagatang akmatan kadagiti dingwan a mabalin at taraknan ti amak, kan adamatan nagatang ko alugan apara iti pamilyak. Aging gaitamanang agtrab-trabaho akpailaang dito'y barko, kat na duma-duma matan apagilyan tinadanon ko. Saan anarigat ti agbaliw, nang runa no adda arapaap mo iti biyag, para ken ka, ken iti pamilyam. Ken kang runaan na, masapulakid dawon tayo akanayon ti panang tarabay kada tayo ti Diyos, iti anyaman aganwat tayo iti biyag. Agyaman akmanang iti panangidrama yo iti padas ko. Kat sapay ko ma, taagtultuloy ti panangidrama yo kadagiti padas ti biyag, amang liwliwa kada kami nga adda iti adayo a lugar nga agtrab-trabaho para iti pamilyami. To'y pagayam mo, Nel. Nel, pagayam ko, kablaawan ka, tanaragpat mo ti amin nga arapaap mo iti biyag. Sika ama si idi, sika itan ti mangipapaay iti nasaliwanwan abiyag para iti pamilyam. Dayawag mo ti kinunam asaan ka nagimula iti sakit tinakam pagayam ko, taawan tinasayaat nga itdanday ta. Agpaaylaang dayta atubang kadagiti napintas agasat asumangbaykan ka. Sapay ko ma, taagnanayon asikakaradkad ka, kat aganad ka iti sadino man a lugar nga ayan mo iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.